Kuni Itophiyu saatelayitete televizhiinera Sidaamu Afii beehacheeti. Isaati televizhiinera Sidaamu Afii beehachi duucha wote lamalate giddo Roobete barra Washington DC saati stuudiyonni sayisanno qixxaawo xa haa're shiqanno. Ayirradda macciishshaasinenkenna laasinenke hawalle keerunni techo qixxaawora tenne lamalara iillitinoonni sa'u lamalanni yinanni techota pirogiraamenke hananfeemmo. Techo shiqqi assineemmo'neri pirogiraame Kalaa Dejene Woldamaanueelihu, Kalaa Saamueel Hillohu enna teknikete ogeessinke Kalaa Suraafeel Tizaazuho. Anno dammo duduwo shiqisheemmo'nehunna tenne pirogiraame massageemmohu Bezzaabbe Raasiho. Kowiichinni aanchine ka'neentinni umo assine duduwo shiqqi assineemmo. Duduwunni aanchine ka'neentinnino duucha woyte shiqinsheemmota current affairs woy yannate hajo la'annota qixxaawonke shiqqi assineemmoha ikkanno. Tenne qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke keeshshitinara koyinseemmo'ne. Umo assine ka'neentinni yinummonte gede duduwo shiqqi assineemmo. Shoole mannimmate mabte agartawo uurrinshuwa Itophiyu giddo ikkanni noorichi lowo geeshsha huluullisannonsata egensiissu. Hakkuno Human Right Watch nna Amnesty International, galagaleno ECG yinanniti International Crisis Group nna hattino yaa alamete giddo iillitawo kibbonna qarruwa la'anno uurrinsha xaano qole kaentinni Ameerikaanootu mabtete agarteyorinna mabte uurriteyorinna rosaano yitanno uurrinshuwa tini shoolenti uurrinsha mitteenni higge mitteenni addi addi fushshitiyo xawishshira Itophiyaho tenne yannara mannu beetti manchu beetti baycho baalaho shaamamanni reyanni nooti nna qole kaeentinni ga'labbote hoonge lowo geeshsha tenne gobba albira qolte ka'eentinni hadhayi noo soorrora guficho ikkitara dandiitanno yitannota huluullonsa egensiissino. Konnirano tini uurrinshubba addi addinni fushshitino xawishshira Itophiyu mangisteno godowa hala'lado ikkite wodanano hala'lado ikkite ka'eentinni duuchanka wido qirrinosi yanna huluulleyoha gamba assite ka'eentinni mitteenni xaadisse hasaawissawo gede lowo geeshsha jawaachinsheemmo yitanni egensiissino. Qolteno Ameeriku mangiste Itophiyaho kaa'lo uyitannota umiiditanna jawiidi mangiste ikkitino daafira iseno qolte kae Itophiyu mangiste konne mimmito ka'a kawa godowa xaadinokki manna gamba assite ka'eentinni hasaabbe xarapheessu qarqarira guddanno gede coyensa jawaachishshanno gede Ameeriku mangisterano tini alamete mabtete uurritino uurrinshubba aweeti yitanni xa'mo shiqishshinota duduwu lede egensiisanno. Qoleno tenne sa'u lamala giddo Wolayittaho goofino mannira lowo geeshsha huluullantinotanna mangisteno mannu aye xa'mono xa'miha ikkiro lowo geeshsha mannu xa'monna mannu wolqa alee ikkitino wolqa xaqqa'mitannokki gede konni ka'ira lende egensiiseemmo yite ka'eentinni coyidhinota duduwu lede xawisanno. Qoleno gobbate giddora hingummoha ikkiro Sidaami giddo xa tenne yannara konne koronnu vayrese woy Covid 19 yinanni dhibba hiitto assine ka'neentinni agadhinanniro baycho baalaho gashshootu haaru xawishsha assanni noota hakkiichinni iillitinonke riippoorte egensiissu. Konnirano Tuulate Haweela mare kaeentinni hiittoo xawishsha assinoonniro zaggabinohu wokkilchinke Zennebe Xilaahunihu shiqishino duduwo konninni aanchine shiqqi assineemmo'ne. Ikkanno manni Kovidi tonawonsu vayiresenni amadammo. Lamala miiliyoone aliidihu alamete manni buxicho dureessa koo-tee ronsohano ikko ronsokkiha hattono kolishshonna waajjo badi lubbonsa sa'ino. Gobbankerano Jaappaanaawichu manchi aana konne diro badheessa 4 2012 maarote diro vayirese leeltunkunni hanaffe lemina onte kume gambisanno manni tenne novil kovidi vayiresera reqecci yiino. Sidaamu Dagoomu. Dagoomu qoqqowu mootimmarano batinye woraddarano hattonni teessaano tenne fayyara reqecci yaansa aleenni konni dhibbinni lubbantinorino no. Hawaasi Fayyimmate borro minira qaru sooreessi kalaa Leggese Negaashshihu isi widoonni, dhibba tareessitanno doogga bade huwatatenni millisanna loosa agartannota odeessinno. Koroonu vayrese batidhaati leeltaahu. Batidhaa daafira too hakkuura mannaho ginizaabe kalaqateeti, kakkaooshshe assateeti too fule kae koye Hawela Tuula kifile keteminni fayyimmate ogeeyye gamba yite ka'eentinni gaadoote assitaahu. Kunnira sokka maati? Umi darajinni wo'munku angasi haashshi'ra hasiissawo yitaate. Wo'munku angasi haashshi'ra hasiissawo. Angasi keeraanchimma yitaate. Xa la'inoyi kawaa badhenkee waa haashshi'nayiwi no. Wo'munku anga haashshi'ra ha'ra hasiissawo. Laankimeeshshu afooho afoosi usudha hasiissawo. Afoosi togo asse kae ninke fuqqinoommo gede fuqqa hasiissawo. Fuqqikkinni mini fuloonke yitawo higge. Koye ikkino daafira fuqqa hasiissawo. Saakkimeeshsho kayi xeertinye agara hasiissawo. Wi'la wi'la dihasiissawo. Xaa yannara mannu reyiha ikkiro wi'la manna madaarrella agurrayi. Beetekiristaane de'nayi xaa yannara. Togoowa dikko didangayi. Wona qaru ganshaanchi yiinte gede bushu barri saa geeshsha mine cufidhe yaa Qullaawu qaali. Mine cufidhine saasse yaa. Sidaami giddo xaano mannu konkolaata woy makeena oofanno woyte mitu oofara hanjafa fajjinoonni harinshonni roore dodanno daafira tenne yannara makeenu adagi iillanna lowo manni gobbate giddo goofanni nootanna bayicho baalaho gawajjamanni noota xaano hakkichinni iillinonke duduwo egensiisi. Konnirano Zennebe Xilahun Isaati wokkiilchi sayisino duduwo kowichinni aanchine shiqqi assineemmo. Lubbantanno lubbo ajishatenna ba'anno jiro gatisate handaara hala'lado looso loonsirono tenne dano ittisate didandiinoonni. Konnirano korkaata ikkitannori isilancho ogimmate anjenna oofaano wodanchitenna cincatenni oofate aana foonqe leella, bikku aleenni oofanna wodhote garinni oofa hooga luphi yite leeltanno. Sa'u lamalara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimmara Daallenna Shabbadiini woradira tiraafikete dano iillitinno. Kaa'laanchu Inispekter Shimellisi Alemaayyehu Daalle woradira tiraafikete dano gargarate handaari massagaanchooti. Woradaho ganyite dano batidhannohu Waarra, Galmaho, Raaro, Sooyyamohonna Wodiidi Masiinqalira ikkase kule, kaimase bursinni assidhinoti Duumu Masqali Ambulaanse Waarra Galmaho galchante na mannu aana shota madi'rate dano iillase kule, sasu xibbi kumi aliidi jajji ba''asino coyi'rino. Danote kaimi bikku aleenni oofa ikkanna, doogo erantannowa fireene qorqorate oofaanchoho aleenni higginnohura lemootenni kayise lemiina onte meetire geeshsha kaameelu gongo'manni harasinni ikkase kule, oofaano ooffanno woyte uminsatano wolu qansootti lubbo gatisate cincatenninna bikkunni ooffuro woyyannota huwachishinno. Shabbadiini woradira Hanfaraara Diraamo 01 olliira mitte Ayisuuze kaameli kooddesi 06 A taargu kiiro sajjiina lee shoole shoyilliina shoole lamu goommi baajaajii ledo kibbamatenni dano iillitinno. Shabbadiini woradi tiraafikete dano qorqorto handaari massagaanchi qaru saajini Taaggele Bo'eha silkete bilbilinkenni xa'mineenna Isaati Televizhiine Sidaamu beehaachira hedosi woranni kaameelu kaimasi Galchimi Arsinni Arsi Nageellete quchuminni ikkinohu jeefosi Bule Horu quchuma assi're timaatime hogowe haranni hashsha xeenu giddo bikku aleenni oofamasinnino sae masimarasi fule lamu goommi baajaajira hogowante noo manni aana iillishinno danonni mittu manchi lubbo ba'ino, lamu mannira shota dano iillitinota xawisinno. Lamu xibbi kumi aleenni ikkanno jajjino ba''asi amarsiisatenni. Konnira yaanno qaru saajini Taaggele Bo'ehu, oofaano hashshi yannarano umonsa agadhite bikku aleenni oofa hoogguro mannu bati'ranno qooxeessiranna rosu minna qarqarira suutunni ooffuro woyyannota huwachishinno. Duduwu tittirora kalaa Zennebe galanteemmo. Sidaami isteetete pirezidaantichi woy killilete pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu tenne sa'u barruwa giddo Daayye katamira 9 woraddanna mitto katamu gashshoote gamba asse kaeentinni gobbate xulumote tenne haaro killilera duuchu dana laino coyinni hasaawinotanna lowo hasaawa assitinota xaano hakkiichinni iillitinonke ripoorte egensiissu. Tennerano Zennebe Xilahun laino. Pirezidaantichu 9 woradinna mittu quchumu gashshooti dagate riqiwamaano leeltinowa babbaxxitino hajubba aana hasaawu battala Daayye quchumira harinsoonni. Hasaawu battalara leelle afii fa'note hasaawa assinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu, sa'u dirrarano lophonna latishsha danchu gashshooti boowirannokkinna dimokiraase hala'litannokki gede assitinnori boosaallo babbadanna gosoomitte ikkase kule, tenne ikkito hunate baalunku qinaawe loosa hasiissannota huwachishinno. Naataanaeeli kune lekka kulsaahu shissiimbayi wote marre iilliniro hakkoye xaginsayi gari giirate giirreetina, giira marte iillitawo woteeti manchu hashshu yawo hakkoye naata kinsayi wote tikikkilenya bayicho marre iillinisiro. Xa mittu anga gatiyonke dhibbi Sidaamaho gosooma. Gosa bashsho no, kayinni gosa nooti ado buuro ikkite ledo heedhawote kiirreenano badooshshe diafidhinote, bushe lamaldiha calla. Sidaamu mitto manna. Konne babbaaddaari anfoommo yaanno mannaatinna afiroommo yaanno mannaati. Ku'u mini fulaakkihu isi wona gosate coyeno diafirino. Gosate coye afi'rinohu mittu silxaanete dayino manni ku'u ku'uwiinni tuge adhara, wolu kayinni afiraamo ikkaa wote roore leelleemmo yitanno hedonni ani afoommo afiroommo yaatenni ko mannaati gosate malaa eessitawori waan ayeooti taata su'minsa diqisoommo kayi huneetu koyentilla. Hasaawu beeqqaano seeda yannara babbaxxitino safote latishshi xa'muwa noonsata kulte, haaru Sidaamu qoqqowi tenne xa'mora qolo qolanno gede hexxo noonsata xawissino. Dooggate qarri noonke mitte. Shaafaamunni Boora daggawo doogo dangeemmo gara diafi'noommo. Xa tewo kawira dangoommona Xexicha waanna dangoommo hallayyaho hinge Xexichaho hinge Shaafaamu hakkaa hingeeti ka'ne dangoommo. Booninni Shaafaamo daggaati doogote qarru noonke. Shaafaamunni Busaawa hadhaati doogote qarru noonke. Shaafaamunni Gorchee martaati doogote qarru noonke. Worada worada xaadissaati. Layinki qarri qaru qarraati yinannihu maabiraatete qarraati. Maabiraate tini ise gillesabichunniteni gashshootu widoo killilete widoo ise alba no akkalu qoqqowira hee'ne qarrammono kudhinanni hee'noommo. Ayirradda macciishshaasinenke kalaa Zennebe galanteemmo xaano duduwu tittirora techora noonke duduwi kowiicho gumulamanno. Xa kowichinni aanchine ka'neentinni aantannota yannate hajubba la'neemmo pirogiraamenke shiqqi assineemmo. Techo yinummonte gede shinqoommori kalaa Dejene Woldamaanueelihunna kalaa Saamueeli Hillohu ledo'yaati noohu. Inna tenne sa'u lamalara qaaggininte gede tenne haaro Sidaamu isteetera woy mangistera gashshootu bissa ikkitinoti woy gashshootu bissa giddo mitto aliidinna umo afi'rino coye assitawo yinayiri giddo mittita ikkitinoti law enforcement woynim higge loosu aana hosiissaati. Higge loosu aana hosiissawo bissa hattino poolise, ga'labbooshshu agaraano woynim deheninnetete yinayihu qole kaeentino addi urde woynim liyyu xoor yinayiti hatti hiittoo miinaati Sidaamu giddo godo'la noohu godo'litara dandiitaahu haaro Sidaamu killile woy gashshooti giddo insara noonsahu biree gede mannu Itophiyaho noo sona anfoommo hiitto poolise waajjahoro hiitto poolise amma'naokkiro duucha wote inna hattoonniitinso hara noonsahunso mannaho fiixa ikkite mannaho hale ikkiteyota mannuno insa hale ikkiteyota afe kaeenti hee'ra huneetaati yitawotenni hasaawa assinayi sa'u lamalara sa'noommota affinoyi. Xaano qolle ka'neentinni kuni lowo geeshsha hala'lado coye ikkiyo daafira tennera qolle ka'neentinni aanaho harunsine ka'neentinni hasaambeemmote. Tennera hanni umo assine ka'neentinni hiittoonniiti kalaa Saamueeli atewaati dayemmohu balaxe kaeentinni enna tennera hiitto asse kaeentinni Sidaamu konni kawa nooha albiha agure kaeentinni fiixooma tenne ga'labbote agarooshshi bissa ledo hiitto asse kaeentinniiti haraahu insa amanyootino hiitto ikkara hasiisawo yitawota hanni atera noota aattonkera foniikkira noota aattonkera. Atera qoleemmo kalaa Saamueel. Dokter Bezzaabbe ootto eddilera lowo geeshsha galaxxeemmohe. Tini poolisete uurrinsha gobbate salaame mannuyitano ikko umose gobbate agartaarirano umiiditanna dancha uurrinsha ikkitewo daafira poolisete widoo ikkaawore dagankeno afa hasiissaareeti, poolise marra'aarino loosa hasiissaareeti, baalunkuno mittee assine loonsa ikkeo daafira hedonya shiima worammora hasireemmo. Kunni albaanni Sidaamu giddo Sidaamu agartawo poolise wolu gashshooti woroo higge daggawo daafira Sidaamu aana babbaxxitewo miico iillishshanna Sidaamu giwanninna taqawwamayi sa"asi leeltawote. Hakku umihunni higge agadha hoogatenni ikkanna layinkita mannu aana noonsa mararro ajjawo daafira higge taawunni gobbaa xaqqa'mitanna mannaho qarra iillishshayi leellishshiyo. Techo kayinni Sidaamu umisi gashshoote afire umisi poolise wodhanno woyte tini poolise hiittoota ikka hasiissawo yitaata mannu baalunku seekke lae wodha danchate. Alba ikkite sa'yoota qola ikkiha ikkiro daafurre daafurino sharramme sharrono mucciteota coa ikka hooggewo daafira seekkine mannano higgeno gabbartawo poolise uurrisate hasiissaankeho. Konne ikkewo daafira anni umihunni Itophiyu giddo nooti higge alamete istaanderdi agartoota ikkiteota baalunku seekkine ikkinoommo. Kayinni mannu higgete giddo hee'renni higgete garinni loosa hoogannohu higge dagate giddo mare kaenti loosa jammara woyte assanno hedonninna iillishawo qarrinni higge agarantukkinna mannu danchummano heedhukkinni keeshshitewo. Konne ikkewo daafira higgete giddo noohanna techo Sidaamu poolise marra'aano ikkito dagano ikkiteewori affewo higgeetina hattee higge giddonni lame bixxille techo hasaawammora hasireemmo. Mitte umiti maati yinaa ikkiha ikkiro background check yina, background check yaa mayyaate yinaa ikkiha ikkiro mittichu manchi poolise ikkara albaanni dagate giddo hiittoo heeshsho sayiseeworo, hiittoo taarike afi'reeworo, mannunni mageeshsha baxamanno, mageeshsha egenninomino yinannota seekke la'a hasiissawo. Mittichu manchi wonjala loose kaentinni mannashshe woy moore kaentinni usurame higgete qaxxaminoha ikkiha ikkiro poolise ikkara didandawo. Hakkiichino sairo maati agedimbe kaentinni doogote manna gananna meento daffara hara ikkiha ikkiro duucha babbaxxewo amale afi'raha ikkiha ikkiro poolise ikke kae manna agarara didandawo. Mayira mittichu manchi poolise ikke doorameyu gedensaanni hare agalaggananno dagate giddo ikkewo daafira dagate giddo dancha loose dancha su'ma afi'rinokkihu dagate giddo mare tenne agiloote iillisheenna andenya dagano taqabbaanate widoo dafiranno, mannu widoonni taqabbaanate dafiranno, looso loosa loosino coommaho gara dandawo. Mayira already isi wolu amalinni bunshe loose fuliwo daafira. Konne ikkewo daafira konne ikkinokkihu gobbaa ikkinoha dagano ikko salaameno agarannoha manninke seekke lae wodha hasiissawo. Tenne marra'aari daffiwo yaa ikkikkinni poolise marra'aarinna higge fushshitaari calla ikkitukki tenne poolise galtaari dagano konnericho seekkite afa hasiissawo. Konne affurooti ga'a hattee poolise agadhateno tacha'ateno wonjalaamonsa loossa ikkiro hakkuye wonjalanya loosse poolise amadde higgete darga iillisha dandiitanno. Konne ikkewo daafiratti seekkine agadhinayi. Layinki bixxille kulammora hasireemmoti maati? Mittichu manchi poolise ikkara dandaannohu at least rosotenni 12 daraja gudiwa ikkirooti. 12 daraja gudara hasiisanno maati? Andenya fafise la'ara dandawo, halashshe buuxara dandawo. Konne halashshe buuxo garinni wonjala loosannoha tamaareo higgennino Maganu uyinosi egennino halashshe lae kaentinni buuxe seekke mannu giddono poolisete mereerono ikkannore tikikkilenya firde aara dandawo. Layinkiti maati? Wonjala loosinoha woy xifaate loosino manna higgete albaa massannohu waanna tikikkilenya ikkewoha halaale ikkinoha borreesse kae higgete aana leellishawa ikkewo daafira tamaarewa ikka hasiissawo. Hakkiichino sa'uro maati? Mittichu manchi xifaate loosiyo yineenna qaxxaamara dandaannohu, qaxxaamara hoogara dandaannohu Poolisichu umisi borreesse shiqishawo borronni ikkitino daafira konne huneeta agadhiwa ikkiro lowo geeshsha danchaho. Layinkitano kulammora hasireemmoti maati? Misaale asse kulammora hasireemmoti saiu 2 agani albaanni Ameeriku giddo kolishshu manchi aana waajju poolisichi iillisho chigirenni poolisichu manchuno reenna gobbate iima lowo girigiro ka'yota alame baalanti la'ya. Kuni ikkino mayinnaati tini ikkiha ikkiro umihunni poolisichu konne mancho shaara albaanni hakkunni albaanni already 10 xifaate loosino manchooti. 10 xifaate loose loosu giddo keeshshinohu umihunni iso marra'aari giddeleshe ikkitino daafiraati. Layinkihunni insa uminsano cakkaanye ikkitino daafiraati. Sayikkihunni mannu keere agarate hakkeeshshi halcho noonsakki ikkitino daafiraati. Konne ikkitino daafira mancho cikkaane wo'mitino daafinni shaate dandiitawo. Konne ikkitino daafira poolise calla ikkitukkinni poolise marra'awo alaafeetino alaafinetensa seekkite afa dandiitinore ikka hasiissanno. Konne afa hoogguha ikkiha ikkiro dagate iima babbaxxitino mitiimma kalaqantara dandiitanno. Layinkita pooliseta higummoro poolise higge agartannokkiha ikkiro tamaara hoogguha ikkiro yinoonnita callanna hedonsa wonshita hadhaha ikkiha ikkiro massitawo gana sitate loosewa nofa anfikkinni andeenya qawwe dukke nooro sadafete qassayi hadhawo. Layinkita afaamusete gante hadhawo. Hakkii sa'uro dullunni gante umono lekkano naaficha assiteeti hadhawo. Firdete mare qaxxaamara albaanni already qaxxaasse guddeeti firdete adalishshawo. Konne ikkino daafira togoorichi daganke giddo agaramiro danchaho yitaata woreemmo, gattoota saate heedhuro ledeemmo, galaxxeemmo. Galateemmo yaanno kalaa Saamueel. Hanni kalaa Dejene konni ati konneno ledo amadde ledattori heeriro konni aanano qole kayi wona duduwunke aana macciishshinummonte gede xa Sidaami giddo lowo geeshsha hige tini Itophiyaho nootano ikkituro xa bande ka'neentinni Sidaami giddo noo huneetaati la'nanni hee'noommohu. Makeenu adaginni mitu 4 lekkaho, mitu 3 lekkaho, mitu 2 lekkaho yaate. Kuni xa konkolaatu dhoqidhoqqeno no, tini bajaaji yinannitino no 3 lekkati. Tennera mannu lowo geeshsha goofayi no. Hakkuno goofayi noohu mannu sammee kadannaati. Hattee kadaawuno kuni coyi xa wonahu ledo amadaminohu maati umidi riise toppike ledo mannu poolise doogote no agartaawoti tiraafikete pooliseeti yinanniti. Hatti kayinni iillitaanke ripoorte kultaahu woxe adhituro mittore shufeericha maati mamii dayinohu kuni manju fiqaadi halaalu yonso kaphuno ditawo mee manna hogowoottono ditawo isi maccase geya hogowe kaeno harara dandaanno woxella uurona. Hanni konne korrapshiineno pooliseeta tenne wona coyinni ledo amadisiinseeti konne coye halashshine hee'noommo dimulla sammine ka'neeti konni aana rigindeemmohuna hanni konnira noo hedo lamenka amadisiisse ka'e woyinka. Maawe galateemmo Dr. Bezzaabbe. Konni albaanni hige tenne ariste aana በተለይ tenne አጠቃላይ law enforcement yinannita poliseno ጸጥታ duuchankare kayinse mite mite hassaawe uyine sa'noommona hiittonte gede macarrashaho xa tenne በተለይ polise la'ahunni saamino dancha gede asse worrona ልዩ ኃይል hiittootero isera aana gedensaanni macarrashaho higeemmona tenne xa hiittootera tiraafiik polise lowo geeshsha xa gobbankera afidhino su'mi dancha dikkino. Sidaami akkawaawera calla ikkikki Itophiyaho aጠቃላይte duucha woyte mannu hogowame harawo kiirosi wossannoyeti higgete worroyeti heedheenna tiraafikootu doogote uurriteyorira shufeerootu hasiisaare mitore uyitanna hattoonni mitu makeenu umisi tikikkilete functione diassaaho, mito fireene gara diloossaaho, mito mabiraate dinooho, mitu manna maxaniweello hogowannoho, mitu shufeere agge nadda'aho. Konne duucha assitaati higgetenni agarsiisse mannuyita dehenete agarsiissaari tenne tiraafiik polisete. Insa loosi shiima lawaho ikkinnina lowo manni heeshsho lubbo insa angaati no. Konni daafira higgetenni noo gede ayirrisa hasiissawo, ayirrisiisa hasiissawo. Tennera gashshootuno assa hasiissawo maati? Kuni manni tenne korrapshinete giddo harara mikinaate ikkihu isi maati tawota seekke rosotenso mulla woxu hasattootinso. Woyim mannu kuni baqe damooza diafirino, oosonsa galtensa astadaaddaraho qarrammo daafira giddetenni kawa corruptionete wido higge yitawo xaxanna hasiissawo. Hakkuyi daafira insara at least tenne shiima xinaate assine ka'ne hasiissawota damoozansanna insara hasiisawore baqe assine uyine ka'ne, hakkuyi ka'a konne corruptionete awore kayinni loosunni woyi aggadate woynim qaxxa'nayi siraate mechanism kalaqa hoongiro, tini xawona yaattuti makeenu adagi dargu baala iilla diagurawo, konni ka'irano iillawo. Kuni makeena nadda'awori shufeerootuno mitu manja fiqaade diafidhinoreeti, mitu duucha ayinate gudlate na konni daafira tini lowo geeshsha tukurete uyite mangisteno loosa hasiissawosete. Andenya xawona beettu dudoono sayisawoti macciishshinayihu adagi dishiimaho, nibretete iillayino shiima dikkiyo. Kuni baalu hoollara chaallayi adagaatina Sidaamu giddoro makeenu kiirosi bexaam shiimate. Xa miiliyoone ikkawo makeeni noowa higgenna siraatu noohuranna polisootu dambete siraate agarsiissahura iillawo adagi bexaam shiimaho. Na kuni addi tukurete assine la hasiissaho. Hatte hakkeeshsha yeemmo gedena woyi yanna heedhuro hatte liyyuhali wona la'ahunni galagal hingeemmo. Danchate, galateemmo kalaa Dejene. Xa konninni hige duucha hige kaentinni kayissinoente gede mannu oofaa manni no, konne konkolaata duuchu daniha oofaa manni no, mannano la'a noosi. Hattee gobbara doogo mannuno saadano gaareno baalanti xaqqa'mitawo doogooti. Tennera mannu oofaahuno seekke kaenti la'a noosi, harawo spiideno, spiide yaa dodate yaate, dodaahu mageeshshaatiro rahe iillishate calla ikkikkinni manna hakkiira ebeli rahe iillishiyo, woyi xa coyi gede Cuukkote kae Hawaasira rahe iillishiyo, Bansii kae kaentinni Girjira rahe iillishiyo calla yinankunni doogote boonna heedhara dandiitawo. Kuni manchu mannu looseo siwiilaati, Maganu loonsoha Maganu loonsohu manchu nafa agadhayti haraahu, manchu guficho layirayti haraahu doogo ikkina mulla sammine ka'ni gede diha'nayi doogonona mannu seekke kaentinni agaro. Ku'u amadeyohuno hakkoye hogoweyo manni lubbora shoyilloono hogowo, lemoono hogowo, tonneno hogowo, saseno hogowo, isooti halaafinnete tasamma'ara dandiitawo, macciishshantasira halaafinnete hakko manni lubborana. Tennera lowo geeshsha hadara yine tennenni sa''ate hasi'neemmo. Pooliseno tiraafiketi woxeho calla ikkikki, godowinsara calla ikkikki, hizibete uurritawo gede, hizibete mabtenna hizibete lubbo agartawo gede, hizibete lubbo agartawuraati hakko manni fushsheyo gibirinniiti insara kaffallayihu hakkoye damoozanna. Tenne hakkeeshshinni ane widoonni hattee lede saeemmo. Xa kayinni gobbanke huneetiraati xa hingeemmohu, sayikki riisenke Itophiyaho huneetaati yaate. Hakkuno xa tenne wona duduwono macciishshinummonte gede, sa'u lamalanano harunsitinanni keeshshininte gede, duucha manchu mabte agartawo uurrinshuwano lowo geeshsha Itophiyaho xa ikkayi noore huluullanteyo gedeeti kultayi noohu. Mannuno bayicho baalaho reyanni no. Mannu reyanni noohu mangistete qodhaano calla shitawoha ikkikkinni mannu mimmitono shaanni noo gedeeti ripoorte duucha fultayi no. Kunno maati? Higgenna siraatu gobbate uurra agarama hoogeyo daafiraati. Kayinni higgenna siraata uurrisateno dishineeti mancho higgenna siraata uurrinsawo, di mancho di urdete waajjishiinsheeti. Urdete waajjishiinsheno lowo yanna worate didandiinanni mitte gobba. Inna hattino higge yaa mayyaate? Higge yaa mancho usuramihu gedensaannino 24 saate giddo woy 48 saate giddo batiriro firdete minira massate. Hattee firdete hidateno woy firdete harinshono xawaabba assate. Xa duuchurichi gurgurtono mannuno kulawoti hakkiichinnino qolte ka'eentinni alamete darajira xa tenne la'nummo ikkiro, Ameerikuyti xa tini wona duwo macciishshinummonte gede Itophiyu guruppete ka'e umonsa uurrissiyori mihuraane Ameeriku yuniversitenna Stanford yuniversiteno hatto duucha yuniversite xaano David Sheen, alba Mr. David Sheen Itophiyaho Ameeriku ambaasaadderchino ledo hee'ranna 12 uurrinshuwa inna qole kaentinni hatto egennamiyo mannooti alamete. Prominent yinay manni hakku lowo huluullooti sayisinohuna konnira Itophiyaho noo huneeta hiitto assineeti konne huneeta mangisteno hiitto assite ka'eentinniiti konnira godowa hala'lado ikkite ka'eentinni salaame uurrissara dandiitawo yitawata hanni kalaa Dejene galagale atewa dayemmo hakkiinnino qaxxale ka'eentinni aantetenni kalaa Saamueeli adhaana hanni tennera noohe taatto. Maahoyye hige kuni huneeti keeshshiho togo ikke sheshsheramayi tini xa shigiggirete mangiste yineenna yawu shigiggire su'mano ikka hoogiro yawu aጠቃላይte mannuno taraddae noohu Dokter Abiy dayinkunni albi siraati hige coyi'rate dino mannu usuramayi lowo qarri giddooti keeshshinohu. Xa hattee hakkuyi siraatinni galagalle dimokiraasete siraatira ha'neemmo yitawo gimmitenniti xa lowo geeshsha gobbaanni taqawame dirijjite urde amaddinori gattukkinni baalu gobbate giddora higgeenna tenne shigiggire dimokiraasewa ha'neemmo yitawota jammartu. Xa tenne aana marichooti kalaqaminohu albaanni hige duucha hinge pirogiraameteno kullayi sa'noommona higgete laallaa lowo geeshshi qarra abbitino. Qarru konni giddo mitticho wonano yaa saommona mitte xa albi mangiste mannooti betele woyyaane ubbeyo yineenna woynim sodheyo yineenna amande insa usuru mine diworroyi. Insa agurte ka'entinni Maqale higge hadhe hakkiicho mashshagge tenne liyyu hayile yinanni urde amadde gobba deessineemmo yite hodhitino. Hatti mitticho qarraati Itophiyu giddo noo giddo mittu lowo qarri iso. Hakkuyi qarri aana dammo xaa geeshsha higge dambete ayirrisantukki keeshshitino. Ikkiri ikkaa wote wonjalanyu hakkiichuno diamadamino yaannohura mannu higge hakkiicho Itophiyu giddo duuchankawa higge mitte daninni loosa hasiissanna mitowa manna amande usurrayi mitowa diusurrayi mitu qawwete waajjishiishe wonjalanyasi hodhiyo mitu togooti yaannohunni mannu aana noo higgete aana noo amalakaakete lowo geeshsha raa ikkiteyo. Hakkuyi mereero mimmito ayirrisa higge ayirrisa duuchuri baeenna kuni xa gobbate iillino adagi shiima adaga dikkino. Anta hattee liyyu hayile yinayitera bilese kalaqamasi umiseno xa tenne Etamajoor Shuumichu Itophiyu xoorehu coyi'ranni higgaawe maaqefe dinose tennera na togoo urdenna lowo massaara amande heera ditikikilete yaannori noori. Bire uurrase umise koye ile eo waro koye Ogaadenete dirijjite tenne natsaannete dirijjite ganateni uurrinsoyi hayile ikkiteyo daafira hakkaanni qollera assinoyi. Xa kuni Oromiyu giddono noote tini liyyu hayile kiirose lowote. Amaaru giddono shiima di''ikkiteyo, Sumaaleteno shiima di''ikkiteyo. Xa tini maakelawe mangiste Itophiyu giddo higge mulu bemulu ayirrisiisa hooggeeti noohu. Hakkuyi aana heereenna xa kune goofo iillitu akkawaawe baalate mannu manna gudayi no. Hakkoye xa qolle ka'ne higge amadisiinseemmo yini woyte xa wona hiittonte gede xa konne coye hiitto assineeti baalaanse assinanni? Higge ayirrisiinseemmo yinanni higgete hunda noo manni aana qarru iillaakki gede, usurammo manni aana adagu iillaakki gede, usurammo manni godda'amaakki gede assa lowo geeshsha xiniqqaaqe xa'mitawotena tini yanna hee'noommoti qallaale yanna di''ikkitino. Coye duucha hinge nayi sa'noommo. Beteley ninke manni tenne aggaxaame Sidaamu gashshootesi nafu adhiro akkawaawesi seekke tsaxxitano amadiro ግን isi salaameno ikkiro isi deenneteno ikkiro isi lophono ikkiro Itophiyu giddo noo salaame ledo amadisiisantawota ikkiteyo daafira duucha woyte hige huluullo ikkaworeetina kuni coyi mangiste xaano ikkiro lowo geeshshi xiniqqaaqe assite ka'eentinni higge ayirrisa higge ayirrinsonay woyte manna hasi'ni gede dishinooti xantenni Wolayittaho ikkiti doogote lowo manni usurammohono Oromiyu giddo. Hakku mannino doogote usurammo higgete rayi shiqa noosi, doogote usurammokkihu kayi rayi tidhameenna mannu higgete fitihete yinayirichi noota afa hasiissaosina hatteetilla fushshitaonketi marte marte. Danchate hakku aana mitte lede kalaa Saamueeliwa higate firdete mine no, firde no, higge no, wona yiittonte gede fitihaawe ikka hasiissaose, higge no, politikaawe ikka dihasiissawo. Higgete yinanni woyte xa tenne dimokiraatike ikkitewo gobbuwara hee'noommonte gede duucharicho heeshshoteno ronsayiri no, heeshshoteno anfayiri no, dirosu ronse calla ikkikki hee'nayi gobba umisera anfayiri noona fitihete manchu ayee gede ikkeennano maasrejju nookkiha evidence yinayiho, evidence nookkiha woy misikkire nookkiha manchu beetti diusuramawo. Hatteeno qolte ka'neentinni mittore poletiku xaadi nookkiha mancho wonjala loosiro wonjalasi la'ne ka'neentinni xawaabba assine xawaabbaho kulle egensiinse misikkire kulteenna hakko manchi wonjala loosiho hakkuyira eemarama noosi, hakkuyira qaxxaama noosi. Na hatteeti techo Itophiyahono ikka hasiissaoti, hattee rosa hasiissawo. Dimokiraase maatiro, dimokiraase di qaale callahona tegwaareteno losa hasiissaona. Xaanni kalaa Saamueeli ati tennera noohera, tennera ate hedo noohon ikkira noota hanni attonkera tira qole. Dokter Bezzaabbe lowo geya galaxxeemmo iddilerano hakkiichira iillammora albaanni wona coyi'ranna gattiwota lame pointe geeshsha wure saeemmo. Mannu lamu sasu giwanna mittu shiiha ikkiro nafa polise hakkoye manna higge akabbarsiisate martoha ikkiha ikkiro shiinoha reeshsha afa callasenni shiinoha ganatenna rayinni wole higgete gobbaa ikkinokki irmijja adha dihasiissansa. Hakkoye reehano ikkiha ikkiro nafa amadde hakimetenna massa hasiissa. Konne ganamanni nafa godda'aminoha ikkiha ikkiro reykkinni gatinoha firdete mine massa hasiissawo. Xiwaminoha ikkiha ikkiro nafa firdete massita heedhe balaxxe hikkiminna massa hasiissawo. Poolisete halaafinati mittoricho amadde higgete aqarrabate. Hakko ikkiho daafira poolisete yaa baalunkura taalote, reyannorano taalote, uurre gataawurano taalo ikkiho daafira insa higga taashshite loosate hattee wore sa'ammora hasireemmo. Saamueel dimtsekki dileeltawo, dimtsekki leeltawo. Ayirradda macciishshaasinenkenna laasinenke tekinikete qarri iilleyo daafira macciishshantinokkihura lowo geeshsha maaro xa'mi'neemmo. Tekinikete qarraati, hattenne tekinishiyanichinke loosanni no እና እንግዲህ hatti galagalte ka'entinni bidditawo gede hendeemmo. እና tennerano hanni kalaa Saamueel hiittooti xa hiittooti Macciishshamaan? Qaxxalita. Okay. Wona umo galagale jammareemmona te'e ati hiittotera higammora albaanni poolisete shiimare macarasha asse gudummoro dancha lawioena hatti mayyaa hasireetitina ikkiha ikkiha ikkiro poolise mannu doogote ganameenna mittu mitto shiiha ikkiro nafa poolise dodde marte reeshsha la'atenni shiino mancho gana dasiissa woyinimmi godda'ama gudaatu illawa looso loosa dasiissa noonsati insara reeshshano haadhe shiinohano wonjalanya ikkasira higgenniwa shiqqi assate. Indoommi madire woy godda'ame woy xiwamino ikkiro nafa firdete mastara albaanni nafa hakimete mine geeshsha massate. Poolisete loosi. Higge loosa ikkito daafira reewuno gatehuno poolisete taalo. Poolise agadhinayihu konneeti. Konne ikkino daafira hatteeno wore sa"ammoraati. Wole widoonni kayinni gobbate Itophiyaho xa hadhayi noo garira xa noohu lowo geeshsha waajjishanno. Alba tini soorro daggu waro Itophiyu manni baalunku lowono shiimuno babbaxxitino hamaanoote afi'rinohuno salaame daasira lowo geeshshaati hagiidhe adhinohu. Hakkunni giddo nafa mitte danchate adhinanniti maati? Itophiya umi yannara gobba gashshannohunna haaru gobba gashsharo eannohu salaametenni gashshootensa soorriteenna ku'u dirrihuno hatte gobbara hee'rawo gede amadihuno hatte gobbara hee'rawo gede mimmito ayirrisseeti sayissehu. Hatti lowo geeshsha Itophiyu salaamera doogo fanta yine agadhine lowo geeshshaati hagiidhinoonnihu. Kunni giddo higge agara manniwa calla ikkikkinni higgete woroo hee'rawo manniwano soro dooggawo. Tenne soro kayinni hiitto assinirooti godaa dandiinannihu mannu salaamete afi'rate qixxaaweha ikka hasiissawo. Xa Itophiya ikkayi noo garira mannu salaamete qixxaawehu tennera macciishshayi no. Tini salaamete qixxaaweyokki manni gobbate giddono heere gobbate gobbaano heero babbaxxitewo akshine xaqqa'manni mannu gibbotenna xoonnete eawo gedeeti assayi leellayi noohu. Kuni Itophiyaho dancha harinsho dikkitino. Xaqilay ministerichu widoo hinge qolleno la'nummoha ikkiha ikkiro xaqilay ministerichu 2 diro albaa saiha mannu giddo mimmito shaanna reya, qaxxaasa, mundee duna kunni albaa seeda yanna ikkitaa sa'inote. Kuni ikke saino daafira qolle iso lendummoha ikkiha ikkiro Itophiyahono albira hige dara hakkiicho noo faashine qollaa hee'neemmo. Konne ikkino daafira maati gobbankera salaame abbate tigist hasiissawonke, lowo geeshsha tigist hasiissawonkeeti yaanni saino. Kayinni tenne assasira giwe kaeentinni mannu tigiste agadha hooge kaeentinni gobbate hillinira daanno woyite higgeteno dirinsa dandiinanni, higgete agarino xaqqa'minamara dandiineemmo yaa kula saino. Kunnira di higge agarawo calluwa xa noo sitate noo mannu higge agadha hoogawaati. Mannu xa silxaane hasi'ranno chiggire kalaqeho. Mannu polotiku suuse afi'ro chiggire kalaqeho. Mitte gashsha albaa xa demokiraase abbiteoti Hiwaati tene kullanniti kunni albaanni lemina lamala diro gashshitu waro demokiraase Itophiyu dagara abbito yine kullayti maati? Xa miidiya duucha woyte kultawoti federeeshinete guddaye woynim demokiraase guddaye masarratteoti iseeti te kultara dandiitawo. Kayinni abbite su'malla kalaqqo ikkinnina dagate hatte demokiraase garinni su'ma kalaqqu garinni dagate demokiraase diillishshiyo. Iillishshiyokkihuno maati? Xa techo umi jammara nafa Itophiya qarra ikke kainohu maati? Bire kunni albaanni killilete yinanni coye egennokki manni xa sindete gede kubbaayya safarre uyinanniha lawanna mannu fiire killile xa'maa ikkiyo. Demokiraase Hiwahaati demokiraase qassoomme ikkoommero kunni mannira limina lamalu diri giddo killilensa uyitawo heeri. Gini killile hatti demokiraase insa abbiteoti dagate agarora ikkikkinni insa silxaanete aana keeshshitara kaa'litawotenna miteekkite Itophiyu giddonni chiggire dagguha ikkiro insa hatte Itophiyu giddonni ikkite fultawo gara sistemeeti laqassewo. Konne seekke afewokki manni bire kawaan insa anga usurame noohu insawi fulinohu gala kae gale kaentinni gala gale insa alaama harisate insa giddonni mare shitta ikkeeti leellayi noohu. Tini harinsho Itophiyaho dancha dikkito. Mannu uurre macciishsha hasiissawo. Itophiyu daga lowo diro kadote sa'ino, lowo diro gatewore sa'ino. Wona yitinanni makiinu adagi giddo doogo highwayte systeme dinoote. Harrichu gide hogowa tiraake, manna hogobba makiini, lalu, gereewu, qaaqquullu mitte doogoraati harannohu. Kuni konne assinohu maati? Gobba lopha hoogatenniiti ikkinohu. Konne assa kunni xaano albira xa polotikennootu loossayi noo loosi xaano hatti ikkito albira higge qaxxaltara assitawo doogooti. Kuni dihizibete qarraati. Kuni uminsa xiqime qarra ikkiyo daafira Itophiyu mangiste indoo malki'newiinni baxxitaati maati xa uurritewo mangiste mannu shaqqillu hare kaentinni salaame hare gobbate lopha hasi'raakkiha ikkiha ikkiro higgete akabbara mittetella. Higge nookkiha Ameerikaho dana biishshuno kolishshuno baxxitewo gobbara hee'neemmohu higge noo daafiraati. Higge hooggewo daafiraati. Higge hooggoommeha ikkiha ikkiro alamete Ameerikaho wonjalu batirawo. Gini baalunku higge rose higge agadhino daafiraatina Itophiyu mangiste xaano ikkiha ikkiro higgete aana haarima dihasiissanno. Higge xaase ka'annoha higgete qaxxaasa hasiissanno. Mannuno agadha hasiissannosi. Konne gobbaa higinohu beteleyyi gobbayidi gobbara no. Gobbate ite age galanno qarra afinokkihu babbaxxiteyoota isaate caara haara higgera mangiste higge xaqqa'mituro woyyate yitaati aneti galaxxeemmo. Maahoyye lowo lamenka galateemmo'ne kalaa Dejene Woldamaanuel, kalaa Saamueel Hillo techo xaaddine ka'ineentinni hedo'ne na lao'ne uyitinonkehura ayirradda macciishshaasinenkenna la'aasinenke ledonke keeshshitino daafira lowo geya galanteemmo. Kalaa Suraafeeli tekinikete ogeessankeno galantanni techora noonke pirogiraame Washington DC studionni kowiicho gumulleemmo. Daggannotera xaandammo geeshsha keerunni keeshshe.